Eliot Evans. Ngolora gan Rhys, mae'n cael gyfle ar ôl Bened, gyfle i Sam Jones. Gwysiad, ddim yn y gorau o'r gig rydd ar y cynnig cyntaf gan Rhys, ond yr ail baedd yn ffodus. Yr ôl Bened yn disgyn i Sam Jones ac toedd yn methu ffeindio ffori by George Ratcliffe. Craven, Blair, ond mae'n derbyn y bel yn om. Yn y cwrt Cosby, yr ergyd a'r bethiad wych gan y golwr George Ratcliffe. Mertens rwan, gan bwysa. Dyna ni mewn i Corey Shepherd. Mertens, heipi, Cabongo, mae yn y cwrt Cosby. Ongol yn dyn, disgyn wedi tyg at. Luke Cummings oedd hi mewn ar y post un pella, ond oedd hi'n arbediad o didog isel i'w chwydd gan y golwr Alex Lang. Sam Jones, mae o'n gwneud y ddau gadw o'n ardir y chwara. Ceisio fynd teipio i Keston Davies, gwaith gwych gan Jones cael ei faglu. Dim cic o'r smotyn, mae Ben Williams yn dyfarnwr. O, mae Sam Jones wedi gwthio Davies i'r llawr. Bydd o'na siawns gen i Gerdyn Coch. Wedi daro pwysledigaeth gan yr ymysodwr i boced. I Gris, mae'r dyfarnwr yn mynd. Coch ydy'r lliw, y met, lawr i ddeg dydd. Cummings, opsiynau flaen, ond ti cefn mae Williams mlaen wedyn i Pritchard. Pritchard yn gwneud yn amu, be mae Cathy mewn i'r cwrt Cosby. Dal ar beddiant Pritchard! Dylio wedi taro'r targed o Lia. Dyma'n trafferthu lang o gwbl, di wneud y gwaith, cae barhaw i gyd. O, mae'r gyfle rwan i Lewis Rees, roed Met Caerdydd ar y blaen. O, mae wedi methu gol wag. Nath oedd dda yn y lle cyntaf i greu'r cyfle iddo ei hun o amgylch Ratcliffe. O, nath Lewis Rees yn mynd o taro'r targed. Cabango, o braidd yn ffodus yn y dacl yma. Ddim teipio i Wright sydd cael Cerdyn Melin. Un o'n mecha bongom ddi a Cerdyn Melin. Neu mae Jared Wright yn gweld ail Cerdyn Melin. Sy'n troi'n goch, felly mae'r ddau dîm rwan lawr i ddeg dyn. Bagliad oddi gan yr amddiffynwr Jared Wright. A mae o yn cael y cerdded yn lwybr hir na nôl i'r stafell newid. Ddau dîm lawr i ddeg dyn. Rhys tag at y post un pella, neb ar gyfel Vincent sy'n camu yn uwch na Williams Markerton. I rwydo i gol gyntaf yn uwch gyngre'r Cymru. A mae wedi rhoi Met Caerdydd ar y blaen. Thomas Vincent yn gynnar. Ac yn uwch na'r amddiffynwr. A plannu'r bel heibio i George Ratcliffe. Rhys. Sgwâr i Eliot Evans sy'n codi ben. Mae'n thipio i Lewis, yn crymannu'r bel, yn gelfydd, i gefn yr hwyd. Gol wych, a corsaf o'n ycha gan Eliot Evans. Sgorio ei ail gol o'r tymor, a gyda rhyw 5 munud o'r 90 yn weddill. Siawns gen i, di sicrhau'r tripwynt i dîm Ryan Jenkins.